jsem šla do izbičky a všimla jsem si tuto sexičáčku a našla jsem taky to polský plánu. Trošku jsem mi zlomila. Zvíte, čákat na tu kurka. Když to dáte, jak se na tu kurka. Trošku jsem mi to tu zlomilo. Jsem to hodila. No nevadí, jsme kusí. A co je? Ty zkusíčku na tu kurka. Na tu kurka, ne? Dobra, tu zazałaś. Godzimy tu nam takto, co to bude baba? Zkusíme takto namočit, že to bude chuť, hej? A chceš? Chceš? Nebudem. Je to dobré, ale smrdí ti z úst. Si žralka, si jedne normálne tento malý buldoček i naliva normálne. No my naliva, ktoré máme na záhrade, skované od ňu, lebo ona furt tady všetko nám zožere. No tak si mala žrúť, kde má furt tyto granule. Hlana je nerev. Proste nereveš. Už som sa zlakla. Na čo by zlevala, keď sme ti nic nespravili, že? Oj, minútko. Takže už je večer. A nešťastnejšie prdí a smrdí, tak preto tedy na chodbe, kde máme buty a také putičky, tady má hláčky i vodičko papanžu, kde s tým tu sa hraje. Tady spinučka prdí si, že? Tady prdí a spinučka. No, dobre, ja ešte nechcem spať. Moja rycinko... Čo robí? Čo by som zvyku? Čo by som... Dobre, ešte budem zvykovať. Čau, pán.